So guys, I want to teach you guys how to prepare this osu for diabetes. Instant healing. This is how it looks like inside when you cut it. This is how it looks like. Then this is the kainkain. You can mix it with kainkain or water. So I'm going to share this now. I'll put this half part in kainkain, the other one inside the water. So this one is like this. The full, how is this one here? Anyway, no come again. Okay, this is the full osu. Yeah, this is it. Thank you, Sister Joyce. This is the full one. So I cut it half. So it's like this. So you peel it. Just watch how I prepare it. Me, I dey play music. Me, I no delay una. Very strong. That is how you put it. I want to put inside water first. Small, small, so that you fit enter inside. Put inside water like this, because many people no know how they do. This one will last you for even 6 months. If you finish, you put another water. It will last you for more than 3 months, 6 months. Okay. Now share this video. You see how it look like? See? Pour it inside here. See the gum like water here. I no prepare my own since because the one I have before. Let's see, I change this one. They come. I share this video of the diabetes, this thing. For people wey get diabetes, tell your mother how they dey do am. Okay? You can tell your mother, your father, even if you no get diabetes, you fit keep am for house. I no get diabetes, but I just know say if person don dey old, ogoro don dey old, all these things, you need to dey take am once in a while to dey. You just, if you no get diabetes, dey take am once a week or once in 2 weeks. Just take small cup. No be every day o, no take am every day o. Make e no go down. If e still go down, e no good o. If e high, e bad. E low, e still bad. E go just dey. Oh my God. So, even go reach the seed, you put the seed too. The seed, they are important. Not only the skin, na im no dey important. The seed important. You put the seed too. Somebody ask me whether pregnant woman fit take am. I no know about pregnant woman o. I no advise you to take am o. Wait, if you don born, you take am. Follow your doctor instruction. Okay. Na so for good one sef. Oh, you spot like this. Anyhow, I know the bottle more small. Maybe for fit enter inside. Go read the seed. If you don't have diabetes, take it once in 2 weeks, once in 3 weeks. See it. Okay, I do it now. You know say men dey like kind kind one. So some people no dey take kind kind. You need it. Where to find it? They dey sell am for Edo State. Tell your parents for house. They go buy am for you. If you get diabetes, this one, you suppose to dey happy. This one don help you. You suffer take am o, if you no too take am, make you no still go low. But this thing na magic, eh? It's like magic. You understand? Cut am like this, make quick. Very strong. As you see am so, e strong o. Be like coconut. Very strong o. You know yourself. This one na the kind kind. Put inside the kind kind. See how e dey gum my hand. Ah, not too big. Enter. Oh. I say too big o. If you no get diabetes, you know say old age, if you don reach 40 years, just do am keep once in a while. Just see take am. Some people dey get root for house na once in a while, use am shake your mouth. Too big. That one for the kind kind. If you get visitor sef, you fit still give am take. You see am? Tell your parents for house. Some parents, they no know. Go reach the seed. You fit put the seed. This my hand, if you test am now, you go bitter die. I just go wash am. go drink am now because I wan eat. Because if I take this thing, food no go good for your mouth again. E no dey quick comot for mouth. Be like bitter kola. Even if say you no get, just take am, keep am. If you don reach 40 years, person don reach 40 years, e dey mind wetin e dey eat o. Na no know. Person dey 40 years, dey mind wetin e dey eat. Na cut and fry. Dry. Okay, dry. I no know whether e dey dry am o. No sabi that one. I no wan test am. If you test my hand now, I don dey bitter. No throway any seed o. They are very important o, all the seed. They dey important. You understand? Very important. Na wow, water wan go up, kankan wan go down. Na wow, magic. Una dey see something so. Una dey see am. Una dey see am. Some of the kankan. See am. Okay, I cut that one small small. Why that one come go? You see am? That one the kankan. This one na the water. But e go go up. Why? Why? Why e go up? Water go up. Water stay up. Kankan go down. This one no be ojuju. I sent you a message on WhatsApp. Please talk to me. I have a lot of messages on my WhatsApp, oh my dear. I will try and check. So, okay. Water dey go up. So this one, you can put it, this one, if you leave am, you no put am for fridge, na kankan. This one, you put am for fridge. Normal fridge, not freezer. It can last you for more than even 6 months. If the water finish, you can refill it again. Just put another water. The one me get never even finish, but I just decide to waste it just to teach people on how to use it. Because when people don get am, they tell me say they no know how they take dey use am. That's why I make this video to tell you guys on how to use it. So if you know you can take kankan, you use it with kankan ogogoro. That's why be kankan ogogoro hot shinap. Or water, anyone dey go. The two, e dey nice for anyone. Anyone you fit use, just use am. This thing dey work like magic. Please, if you get diabetes and you use am like two times a week, control yourself. No continue o. Make e no still go low. They say if you low, e bad. Dey control yourself before you dey take this thing. Then, for people wey no get, e still good for you, especially when you don dey 40 years. If person don dey 40 years, you go know wetin you dey eat, you go know wetin you dey drink. Very important, because ogoro don dey old. You understand now? So e good for you too. You just keep am, prepare am like this, keep for your house. Once a month, once in 3 weeks, you fit just take am just to clean your body. You no understand? No be say you get am. If you no get am, e still dey important for you. So e fit last you more than a year. This one now fit last more than a year for our house. So we just put am there. You know, some people dey get all this root wey we dey bring from Africa, wey we dey put for kankan. Once in a while, you just still take am, just say, all those things. All these things na wetin God give us, especially we Africa. Make we take dey take care of ourselves, you know. Manners no dey fall from heaven. All these things na natural things wey we need to take dey take care of ourselves in case maybe anything, you no understand? But because of say oyibo na, many people dey call all these things ojuju. I no know as this thing take be ojuju. Some say I don turn to native doctor. This one no be ojuju o. Na just natural herbal medicine, you know. If you wan still follow doctor own, it's not a problem. Your wish. If you wan follow this one, still follow doctor, it's not a problem. Your wish, you understand? So okay, you say you write Jesus is Lord so that I will know you. Okay. Okay. The English name, my sister, Sister Justina, my namesake. If you ask me the English name, I will cut my tongue. I don't know the English name. One brother promised me say go help me find the English name. I just pray. May the brother help me. You see, I say e be like pear. But if you cut am, e no be like pear o. See, I dey gum. My hand dey gum now. If you taste my hand now, e bitter die. So I don't know the English name. I don't feel like I don't know. But somebody be actually promised me say he go tell me the English name. I don't, the person never tell me. The English name hard to get. If e dey for English now, e go easy for many people to get. Na also we know put. All right, my people, I wan do another video now. Say make I just quick teach people wey don get am, they dey worry me, oh, lady, see how they dey prepare am. No, I don explain, explain tire. Now say make I do this video. So I use opportunity to still do my own keep. All right, my people, I will see you on my next video. Please help me share this video, eh? Thank you and God bless you and bye.